sjálfkrafa. Nöfnin og tíminn og allt. Ok. Hvernig gerist það sjálfkrafa? Þetta er bara eitthvað forrit sem er frá sama fyrirtæki. Já. Þannig að það er bara tekur upplýsingar úr klukkunni inn á stölvu og sendur svo yfir Já, þegar það sér hvaða lið er á klukkunni og þá lesa inn rétt logo. Nei, það Já, þá lesa þetta er frá klukkunni sem sagt. Já, þetta er bara beint úr klukkunni yfir í stölvu. Þannig að já, streifir bara í gang og það var bara að virka, annars þetta hringir bara Anders, tekur mig. Það verður vandræði. Já. Program
Bye.